Wszystko to wydarzyło się przez ciebie. Celowo wszystko przede mną ukryłeś, żebyś mógł dobrze udawać i sprawić, że będę wyglądał źle. Dobre, Wik, jestem ZY. Dlaczego Wik mnie nie zostawisz w spokoju? To dlatego, że jesteś moją żoną. Czy tego chcesz, czy nie? Nigdy cię nie opuszczę. Nigdy. Ty będziesz musiał do mnie wrócić. Zrozumiane. Przepraszam. Ty. Gonisz mnie? Słuchaj, źle mnie zrozumiałeś, nie gonię cię. Naprawdę, jeśli mnie nie gonisz, a co robiłeś na sali sądowej? Słuchaj, wiem, że jesteś bardzo zdenerwowany, ale nie martw się wcale. Nie powinnam się martwić. Jak mogę się nie martwić? Patrzeć. Nie musisz okazywać współczucia. To, czego chcesz, nie może się wydarzyć. Patrzeć. Żadna szanująca się rodzina nie chciałaby mnie tak, ich synowa. Więc proszę, zostaw mnie w spokoju. Zostaw mnie w spokoju. Słuchaj, po pierwsze, nie rozumiem cię. I po drugie, ja i moja rodzina nie myślimy w ten sposób. A jeśli chodzi o sąd, Szeherar jest moim bratem. I to jest największa sprawa w jego życiu, więc byłem tam tylko po to, żeby go wesprzeć. Bilal. Tak, dzwoniłeś do mnie? Przepraszam. Byłem na ciebie zły. Przepraszam. Nie, nie. Dlaczego przepraszasz? Nie. Nie powinnam była mówić tego wszystkiego. Proszę, wybacz mi. Okej, więc, jeśli naprawdę myślisz, że mnie zraniłeś, to wtedy mam mały stan. Stan? Jaki stan? Musisz wyjść ze mną na kawę.
kawa. W tym czasie. Nie. Muszę iść. Patrzeć. Rozumiem, że teraz jesteś bardzo zmartwiony, ale będziesz rozproszony. Dobra, jeśli tak bardzo nalegasz. To chodźmy. Przychodzić. Posłuchaj mnie albo pójdę do domu twojego kochanka. KOTYM myślis, widzę z toba z powodu tego zawiadomienia. Nie jest tu moc live dopóki czuję. Ten Billu, jak on śmie? Co by było, gdyby Ali się dowiedział? Nie. Ali nie powinien o tym wiedzieć. Muszę się pozbyć Billu. Poślubienie go było największym błędem mojego życia. I teraz muszę sam naprawić ten błąd. Dopiero wtedy będę mógł poślubić Aliego. Dobre, Wik, jestem ZLY. Dlaczego Wik mnie nie zostawisz w spokoju? To dlatego, że jesteś moją żoną. Czy tego chcesz czy nie? Nigdy cię nie opuszczę. Ty musisz do mnie wrócić. Co się stało, mój synu? Nawet nie przyszedłeś mnie poznać. Nic, dziadku. Ja po prostu zapomniałem o tym. Jesteś zmartwiony. Bez dziadka. To nic. Wiem, synu. Bilal mi powiedział. Spójrz, sprawa nie została jeszcze rozstrzygnięta przez sędziego. Nadal możesz zmienić kierunek obudowy. Dziadku, nie martwiłem się z powodu sprawy. Mogę również zostawić tę sprawę. Co? Co mówisz? Mam rację. Husna mnie oszukał? Oszukał cię? Co to jest? Dziadunio. Ona. Ona jest mężatką. Ona ukrywa przede mną tak wielką rzecz. Ona mnie oszukała. Ona naśmiewała się z moich uczuć. Ona jest mężatką. Synu, chyba coś źle zrozumiałeś. Cokolwiek to jest. Nie będę teraz walczyć w tej sprawie. Dla mnie to wystarczy. Patrz, synu. Rozumiem twój gniew i twoje emocje. Ale możesz je zostawić w tym problemie. W tym problemie. Właśnie tak. To kwestia czyjegoś życia. Życie. A co z moim życiem? Powiedz mi, dziadku. Po raz pierwszy w życiu pokochałam kogoś. Nawet ona mnie zdradziła. Synu, czasami w życiu mężczyzny zdarzają się takie sytuacje. Człowiek narzeka, że nie dostał, czego chciał, że Bóg nie dał mu tego, czego chciał. Ale Bóg nigdy nie zostawia człowieka samego. Zamiast tego uświadamia im, że, o mój sługo, że moja decyzja to było lepsze dla twojego samopoczucia. Dziadunio.
Kiedykolwiek serce pęka. Wszyscy tak mówią. Wszystko w porządku. Znajdziesz lepszą dziewczynę. Dlaczego oni nie rozumieją? Nie potrzebuję lepszej dziewczyny. Potrzebujesz tylko kogoś. Kochasz. Kochanie, masz rację. Ale, moja droga, jesteś moim wnukiem, jesteś moim synem. Jesteś mężczyzną. Cokolwiek Bóg czyni, jest to ku lepszemu. Powinieneś pocieszyć swoje serce tą myślą. Bóg może mieć dla ciebie lepszy plan. Nie powinnam widzieć łez w twoich oczach. Dziękuję. Co będziesz jadł? Możesz zamówić cokolwiek. Czy masz ulubione danie? Cokolwiek lubisz. Bilal. Tak naprawdę bardzo mi wstyd. Bardzo mi przykro. Tak bardzo źle się wobec ciebie zachowywałem. Co mogę zrobić? Boję się każdego rodzaju związku. Ania, rozumiem twoje uczucia. Ale twoje zachowanie przyciąga mnie do ciebie. Co masz na myśli? Nie rozumiem. Ania, nasz dziadek wychował nas z wielką miłością. Nie było w moim życiu pragnienia, które nie zostałoby spełnione. I kiedy cię poznałem, tak się czułem. Jesteś pierwszym i ostatnim życzeniem mojego życia. Kiedy mnie odrzuciłeś, to było dla mnie bardzo zaskakujące. Bilal. Wiesz wszystko. Wiesz o mojej przeszłości. Nadal mnie tu przyprowadziłeś. I mówiąc te rzeczy, Wiki była twoją przeszłością. Życie nie jest spędzone w przeszłości. Ania. Naprawdę cię lubię. I chcę cię poślubić. Bilal. Wiesz bardzo dobrze, co mi się przydarzyło. Wiesz też, że moja mama jest w więzieniu. Nadal chcesz mnie poślubić. Albo sobie ze mnie żartujesz, albo robisz mi żarty. Nie żartuję z tobą. Ja też nie robię sobie z ciebie żartów. Jeśli mi nie wierzysz, to porozmawiam dziś z dziadkiem. Bilal. Jesteś bardzo miły. Możesz zdobyć każdą dziewczynę. I uwierz mi, jakakolwiek dziewczyna wyjdzie za ciebie, będzie miała dużo szczęścia. Ale ja nie jestem tą dziewczyną, Ale Annie, Bilal. Czy możemy nie rozmawiać o niczym innym? Możemy też być przyjaciółmi. okej, zjedzmy jedzenie.
Co jest? Wiek o ty myślis. Muszę cię poznać. Niesamowity. Tak szybko dada nabrak na moja grodzbę. Jesteś switny, Bilu, jesteś switny. Dlaczego nie odsudzasz tej sztuczki w CCSS nie? Przestań już gadać. Powiedz mi, kiedy możemy się spotkać? Nie ma WTYN problemu, mogę PZYJSC teraz. Nie. Nie teraz. WTD kiedy? Zrób jedną rzecz. Musisz zarezerwować pokój w dobrym hotelu. Pokonam hotel. PZYJDZ do domu. Mama tec będzie szczęśliwa w ejekcji. Nie chcę nikogo spotykać. Chcę powiedzieć, że wyglądać dobrze. Jesteśmy mężem i żoną. To nasza osobista sprawa. Nie chcę, żeby ktokolwiek stawał między mężem a żoną. Razem możemy rozwiązać nasz problem. Nie chcę, że nasza prywatność jest zakłócona. Kozi staro. Jedna sekunda. Meisle, co jestem. Witzesen. Brak rachunku. Zdałem sobie sprawę ze swojego błędu. Zrobiłem ci coś złego. Po opuszczeniu cię. Do tej pory jestem sam. Ten. Bede zidena wowak, jeśli jest ciągle tak mówić. Okej, więc zarezerwować pokój w hotelu. Wyślij mi nazwę hotelu i numer pokoju. Przyjdę jutro. Okej, słuchaj. Nic zapomnij o tej obietnicy. Powiedziałem, że przyjdę jutro. Dbaj o siebie, Billu. Dobra. Całpike jezi zoba. Całpike jezi. Kozi staro Z tamana. CZY tu jeden ZJ triko? Ni, kozi Z toba G, Bilu. Ona prichoci, CBZ Z toba spotkek. I wart bis venia. I ko povim mamie. Nik ni povim mamie. Albo ni pushi. Tak. Powinienem snadec jakas vajmoke. Husna, przyszedłeś. Co powiedział Szeherar? Nick. Co to oznaczało? Nick nic znaczy Nick. To znaczy. Szeherar odmówił walki w sprawie matki. On Nick takiego nie policjal. Następnie, dlaczego jesteś taki zmartwiony? Vlastnie TAM poznałem Aljego. Ale co on tam robił? Nie wiem. Ale co? On. Policjal bardzo źle rzeczy. Przed Szeherarem. Co Ali myśli o sobie? Nigdy nam nie pomógł. A dziś, jeśli nam pomagasz, czy będzie dla ciebie niegrzeczne? Pozwól mi z nim porozmawiać. Nie musisz Nick mówić. Nie policjal Nick złego. Ona jest dzieciotka, nie moja. Powinna mu policjk w cystkowie CCSS nie. Ale nic przed nim nie ukrywałaś. Jeśli Ali ciągle myśli o Tamannie, więc jaka jest twoja wina? Tu wszystko moja wina. Kiedykolwiek pójdę. Mój pech mnie nie opuszcza CCA.
Jak odważyłeś się wejść do naszego domu? Proszę, nic mus cajem nie dowiścia, dokąd pójdę? Nie obchodzi nas, dokąd pójdziesz, Husna. Czy myślałeś o tym, kiedy wyprowadzałeś nas z domu? Dlaczego tu przyszedłeś? Zawsze cię źle traktowałem. Może jestem za to karany. Zawsze źle cię rozumiałem, Husna. Wybacz mi. Dlaczego tak myślisz? Nikt ci sie nie stanie. Obiekuje ci. Zaopikuje sie nie, il obiekuje tec, ce. Nie pozwolę ci ti ucos tak na długo. A jeśli powiem, co mógłbym zrobić, gdybym cię nie spotkał? Lubię cię i chcę cię poślubić. Jak długo to będzie tak trwać? Chodź ze mną do domu. Znalazłeś coś, czego brakowało w mojej miłości. Bardzo mi wstyd, że nie byłem w stanie dać ci miłości i szacunku, na które zasłużyłeś. Wybacz mi. मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही किनारा मौला मौला मेरे हाँ मेरे तू ही सहारा मौला. Panie, ta kobieta odmówiła przyjścia, powiedziała, że nie może się spotkać. Ale... Ali, wiem. Cokolwiek zrobiłem. Zrobiłem to źle. Proszę, wybacz mi. I... bardzo cię zraniłem. Zraniony. Ból to małe słowo. Zostawiłeś mnie całkowicie bezradnego. Dzięki tobie stoję na tym rozdrożu. Skąd nie widzę wyjścia. Ani mojego celu. Nie mogę ci wybaczyć, nawet jeśli chcę. Piękny. Szechryar nie przyszedł. Meisle, C. Meisle, C jest ZY. Zły. Natigi zecha, VSZY Westancy. Naleci wściek postępowanie zadowy. Wasza wysokość, gdzie jest oskarżony adwokat? Myślę, że się boi, że decyzja będzie podjęta przeciwko niemu. Zecia. Shea ja musi nadesk, proszę zaczekać chwilę. Zamówienie. Posypania o pozostanie na misku.
Więc odeszła, próbowałeś ją zatrzymać. Próbowaliśmy ją zatrzymać. Ale chciała stąd odejść. Więc nie mogłeś jej trzymać siłą. Nie możesz zrzucać całej winy na mnie. Okej, jestem ZLA kobieta, wikt lakcego emni ni cost awes wi spokoju, prawidłowi. Kiedy jest milosk ni ma wątpliwości? A gdy y ni ma milości, ni ma prawa?